Nyob rau hauv ntiaj teb no, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav mob tshaj txoj kev hlub, thiab kuj tsis muaj ib yam dab tsi uas nws yuav zoo tshaj txoj kev hlub thiab. Yog li ntawd, leej twg los thiaj ntshaw kom muaj ib tug hlub zoo zoo nyob nram ntawm yus ib sab, thiab leej twg los thiaj ntshaw hais tias yog kuv muaj tus hlub lawm ces yuav tsum zoo tshaj rau kuv xwb, puas yog? Yog li ntawd, hnub no xav los qhia rau peb sawv daws paub na, muaj coob coob leej sawv daws tuaj hais tias tu tu lub siab vim yus tus hlub nws tsis xav cais rau yus li, thiab tsis tas li ntawd xwb, qhov tu siab tshaj plaws yog qhov uas nws twb muaj yus lawm los ua cas nws tseem xav muaj lwm tus ntxiv, nws tseem ua rau yus mob mob siab thiab nws tseem hais rau yus hais tias yus tsis yog tus neeg uas nws xav tau nyob rau hauv nws lub neej thiab. Niam laus, ua cas txoj niag kev hlub no yuav lwj siab lwj ntsws tag npaum li no? Nyob rau hauv ntiaj teb no es puas muaj tus neeg hlub tiag li os? Thiab muaj cov sawv daws tuaj hais tias ua cas kuv tus hlub es kuv twb hlub hlub nws tag npaum li, yog vim li cas es hnub no nws ho tseem mus yuav lwm tus lawm thiab? Kuv ces tsis pom qab yuav ua zaj twg li os. Xav hais tias yuav tuag los tsis zoo tuag, xav tias ua neeg nyob los ua cas yuav mob luaj li thiab. Ntau ntau zaus tej zaum peb yuav ntshaw lwm tus ntau tshaj qhov peb rov qab los hlub peb tus kheej. Ntau ntau zaus tej zaum peb yuav xav hais tias nyob rau hauv yus lub neej es tsuas muaj nws xwb yus thiaj xav ua neeg nyob. Hnub no koj tsuas yog tsis tau swm rau txoj kev uas nyob ib leeg. Hnub no koj tsuas yog tsis tau hnov tau hais tias koj nyob ib leeg lawm yuav zoo rau koj, es koj thiaj tseem xav hais tias tus neeg ntawd nws muaj nqis npaum li ntawd rau koj, txawm nws mus txog qhov twg los koj yuav mus kom txog qhov ntawd, txawm nws yuav tuag los koj yuav nrog nws tuag ua ke. Li cas los yog nws yuav lwm tus los koj yuav tsum yuav kom tau nws thiab. Hnub no lawv twb tias lawv yuav tso yus los tsis kam tso lawv li thiab, lawv mus yuav lwm tus los pheej mob mob siab tos ntsoov hais tias seb hnub twg lawv puas rov qab los. Mej Piam Laj hais rau nej na, peb ua leej tib neeg nyob es peb muaj muaj nqis li os. Tsis txhob muab yus lub neej coj mus nqis rau ib tug neeg uas lawv twb tsis muaj lub siab lub ntsws uas hlub koj tiag. Ntau ntau zaus tej zaum koj yuav xav hais tias lawv hlub koj, lawv hais tias yus dag yus tus kheej hais tias lawv hlub yus thiab lawv nyiam yus tiag tiag. Tab sis hnub no lawv twb hais lo lus tso tawm los, hnub no lawv twb mus yuav lwm tus, hnub no lawv twb noj cai rau koj ib zaug tas ib zaug tuaj los koj pheej tsis khiav ntawm lawv pais, thiab koj pheej xav hais tias lawv yog tus zoo thiab yog tus hlub koj tshaj xwb. Kuv ntseeg tau hais tias tom ntej no pais koj yuav nkag siab kom tob tshaj no yog koj kawm paub txog nqe lus ntawm no. Hlub koj tus kheej kom ntau ntau. Hnub twg koj los hlub koj tus kheej thiab koj xav hais tias txawm nyob rau ntiaj teb no dab tsi yuav tshwm sim thiab yuav zoo li cas los kuv plooj thij yuav lees txais kom tau qhov tseeb, plooj thij yuav ua kuv tus kheej hnub no kom zoo tshaj tag kis, ces koj thiaj yuav tsis tu siab rau ib tug neeg uas lawv tsis hlub koj. Thiab koj yuav paub hais tias kav liam, yog nws tsis hlub kuv los yog kuv twb tsis tau txhais tias kuv tsis zoo. Kuv yeej zoo tag nrho lawm, tsuas yog hais tias nws tsis xaiv kuv thiab kuv zoo tsis raug nws siab xwb. Yog li ntawd kuv mam li zam kev rau nws pais. Ho txawm hnub no lawv mus muaj lwm tus, lawv mus yuav lwm tus los yus xav kiag tias ok tsis ua li cas, tej zaum hnub no kuv tsis tau nws, tus tom ntej no yuav quaj tsis yog kuv thiab tus tom ntej no yuav lwj siab tsis yog kuv. Npaum li no xwb ces koj xa maj pees ib xa las tau thiab koj xa maj a phais rau tus tib neeg ntawd tau, thiab los nyob rau pab tsub npas tau, los hlub koj tus kheej tau, ua tau txhua yam li koj xav tau na. Pees kam las txais rau nej sawv daws nco qab ntsoov hais tias yog hnub no koj pheej mus caum caum lawv xwb tsis paub yuav caum li cas lawm, mob siab tu siab, yus tus txij nkawm los hais tsis tau, yus tus hlub los caum tsis cuag li, los sim lub tshuaj xaum thav ntxais ntawm no yog ib lub uas nws zoo heev, nws yuav ua rau koj tus hlub nws tim txais rau koj thiab tsis tas ntawd xwb, nws pab kho tsev me nyuam poob qis, tsev me nyuam coj khaub ncaws dawb, coj khaub ncaws mob plab mob duav, nrug hli sawv pob los yog tsw ntxhiab tsw phem, ua rau koj huv tau tes koj li chaw mos nws xoob xoob qhuav qhuav tsis zoo, koj xam maj los sim lub tshuaj ntawm no pais pab yuav ua rau koj tus hlub nws nrug tsis tau koj. Peb poj niam tseem ceeb tshaj plaws yog du les phais nais xum phais noj, tsis yog du les phais noj kom zoo nkauj xwb, tiam sis phais nais yuav tsum zoo nkauj thiab yuav tsum maj cai. Qhov no yog qhov yuav tuav tau koj tus hlub nyob nrog koj thiab tshwj xeeb tshaj plaws, nws yuav ua rau koj muaj qis lub sij hawm thaum uas koj ntsib tus tib neeg uas tseeb tiag thiab lawv hlub koj, lawv yuav tsis ncaim koj pais li na.